Sest þú bara inn. Hún kemur eftir smástund. Hvað fyrir voru því? Hvað fyrir? Petra, við vinnum saman. Þú getur kallað mig Gústa. Mjög gott. En hvað er það sem ég get gert fyrir í dag, Ágúst? Þetta er byrjað aftur. Ég er bara inn í kennstund að kenna og þá líður mér eins og ég sé komin aftur í stríðið. Þessi hræðsla, þessi ótti. Hvenær fæ ég sé konuna mín aftur? Sé ég einhvern veginn dætu mínir aftur? Mun ég einhvern veginn að körfubóta aftur? Svo óttast ég líka um líf vinnum minna í 43. DDT-sveitinni. Við erum búin að missa allt á margan og þegar. Ég vil bara að þessu stríði ljúki. Ágúst minn, við höfum talað um þetta margoft áður. Þetta er hvorki áfallni áfallastreita. Þú ert bara að kenna seinni heimstyrjöldina. Þetta stríð var búið en það byrð 35 árum eftir að þú fæddist. Já, en krakkarnir hafa ekkert gaman af þessu. Hverjum ekki skýt saman það? Og svo spurði eins og með Guðberg Bergson, finnst ykkur við geta haldið áfram að lesa hann eftir að þú veist að hann með einhverja svona kallarambreyfilsingar eða? Ég er kannski ekki bannað. Chloe er bara fókusir núna því að þetta sé allt Tristan Thompson að kenna ekki þetta stelpunni sem hann hélt varmjá mið. Hvað heilt þetta? Þetta er Kardashian lið, þetta er bara, þetta er allt svona. Þetta er ægilegt að fylgjast með þessu. Já, það er maður búin að liggja yfir sundafari. Þetta er rosalega tíma þegar maður er alltaf. Ég veit það. Svo kom nemendur bara eitthvað, ertu búin að fara í að prófið? Ég meina, veistu, maður þarf að fylgjast með svona hlutum. Þetta er flott að sé komin þessi smokka sem sem skóla. Það voru helvítið vandrarallt að fá þetta líka húða kröpa. Já, líka gott fyrir kynhildið. Já. Þetta er alltaf tóma, hvað er í gangi? Ingibjörg sem er pelatofóbía. Hvað er pelatofóbía? Æ, fóbía við sköllótt fólk. Ég held að hún sitja aldrei við hliðan á Gústa. En hún er núna að tala við pappa. Ó, já, ok. Þurfum við ekki að fara að hætta að sorgum allt þetta samstarfsfólk okkar.
Veitu, fyrir beint inn á baðherbergi eftir að hafa borða. Ætla sem átra, sko. Er það ekki svolítið mikið að mála krakkan á vegginn? Þurfti hann ekki bara að pissa? Kona segir að mála skrattan á vegginn. Ætli gerðu sig með OCD. Hún er alltaf á þosur hendurnar. Hún er líffræði kennari sem er alltaf að tína plöntur. Það boðar ekki gott að vera farin að heyra raddir. Kannski eru leiðin í geðróf. Skibbidi-wap-pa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